Assalamu alaikum, el paz de Allah está con ustedes. Buenos días, mga business vivientes. Yo soy Señor Deis Fernandez y takiatamenyo para darle con ustedes información acerca ng Islam. Y ahora takiyo para darle con ustedes un poco información acerca si cosa ba tiene saber un Muslim o mindset tiene un Muslim na este ara tiempo de ato na tiene crisis de epidemia. So, como iyo un balik Islam para man 8 años na Islam, alhamdulillah, ella sabiyo na este gal COVID-19 ese parte lang del creation de Allah. Kay sa Allah na Quran habla, Allahu khaliqu kulli shay. Si Allah, él solamente creador de todas las cosas. So, i-habla ki si Allah na el todas las cosas, todo mga cosas na pwede mira ay hindi mira, este si Allah crea. So, este COVID-19, uno lang sa mga creation de Allah. Hindi kita pwede habla el gente siya crea. Kaya el gente, hindi pwede crea kung may igual si Allah. Kaya si Allah lang el solamente datong creador. So, el gente pwede lang inventa. Kaya el gente, si inventa un cosa, tanisita el mga material na mga cosa si Allah crea. Si Allah, si crea el un cosa, out of nothing, para na existence, pwede lang kunin to put into existence. So, si Allah, Él, de Señor Dios Creador, Él solamente crea con todas las cosas. Por eso un Muslim ta crea este COVID-19, un creación lang o parte del creación de Allah. So, también, ara Muslim mayo, aprende yo, kay si Allah lang, Él tiene control na todas las cosas. So, si este COVID-19 ara, si Allah ta controla con este. Si asa cuando man este, si Allah este, ay decidi, kay Él ta controla con este. Si kung kin man este tupa, si Allah ta controla con este. Si Allah ya na Quran, Inna Allah ala kulli shay'in qadir. De verdad, si Allah, Él tiene poder na todas las cosas. Allahu Akbar. So si Allah ta controla con todas las cosas ta pasa aquí na mundo. Hindi kita pwede habla tiene tanshir o rival na amota controla también na malas cosas kita pasa na mundo. Si tiene un cosa pasa, este na perfect wisdom de Allah. También este sucede kay si Allah este ya permite kay si Allah lang él solamente ta controla con todas las cosas. So si el Muslim sabi ele kay ese COVID-19 si Allah crea. También si Allah lang kung está controla. Por eso un Muslim como conmigo ahora y enseña kay sabi man yun si Allah con este crea, si Allah con este ta controla, reza yo con Allah para na di mi proteksyon. Pidi con Allah el pabor na sitwasyon. Kay sa Allah yabla na Quran, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Idi niya Señor Diyos Creador, ya Allah, suplika kamo kun ele i ay uile kaninyo. So Allahu Akbar. El Muslim sabi le kay este COVID-19 creation de Allah, y si Allah controla con este. Por eso el Muslim pídele, rezale con Allah, suplícale con Allah para na disi proteksyon y na favor ng mga sitwasyon chini kita ara. Allahu Akbar. También na otro versículo na Quran, y habla si Allah acerca na pidida proteksyon. Na si pidida proteksyon kun Allah. So sabi sa Allah na Quran, Kul a'udhu bi rabbil falak min syarri ma khalaq. Ya sa Allah, habla Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta pidi yo proteksyon na Señor del amanecer. Sina English ba? The Lord of Daybreak. Ha? Pidi proteksyon na Señor del amanecer desde na peligro del cosas él ya crea. So oye ustedes, tiene na mga creation si Allah, ya crea él, tiene ese taliba peligro. Kung este COVID-19, taliba ese grande peligro kanaton aura na Allahu Akbar, kung kin kita pidi proteksyon, pidi kita proteksyon solamente con Allah na del Señor Dios, Creador Todopoderoso, que Él con ese crea, Él con esta controla, y con Él ang kita pidi ayuda, kay Él lang con ese pwede controlar. So, maskin ansi naman niya habla sa Allah na Quran, na tiene kita todo confianza con él lang pidi proteksyon, esperanza na mga proteksyon na ichine kita. El Islam, di-enseña también hace precautionary measure. El profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aquella pregunta con él acerca na confianza con Allah, tiene un hombre pregunta con él, Ya Rasulullah, o profeta, kilaya daw el kumpiyansa. Amara daw anayele con el disi camel, kabar confía con Allah, o deja lang ele larga disi camel y confía con Allah. El profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam contesta con él, ikilha wa tawakkal. So, ikilha wa tawakkal. Si profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam amara con el camel y confía con Allah. So, tali, el Islam te enseña para hacer mga precautionary measure o mga manera, mga means después confía con Allah. So, ya ustedes, el confianza no pone na cosa manera hace un muslim. Si hace mal un manera un muslim, como mga precautionary measure na este tiempo de COVID-19, como man mas, lavamano, hace él con este, pero dice confianza, hindi pone alina cosa él hace manera. El dice confianza, stay lang o alilang kun Allah dirihi dice confianza. Allahu Akbar. So, mira ustedes mga business vivientes, kilaya el Islam te enseña con un muslim na ese tiempo ahora de epidemia y kilaya el muslim tiene completo confianza con Allah. Allahu Akbar. El Islam te enseña con ustedes hace mga manera para tiene habla kita means na safety o na cosa ba mga sitwasyon hace kita means, pero el confianza no mapone na means. El confianza solamente con Allah dirihi y el esperanza con Allah todo se dirihi. So el Islam, Allah Akbar, enseña contigo el todo confianza, todo esperanza con el día del Señor Dios lang, Creador Todopoderoso sa Allah. Y hasta aquí lang el de mi poco mensaje na share con ustedes. Y por otra vez, deje con ustedes el salutación de paz. El assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.